Azul, ansuf yes-wen, u ansuf yes-kent ɣer tedwilt-agi, waqila nesɛa un problème de son, imi nebda. S lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣur-wen ass-agi n wass n lǧemɛa, 9 yunyu 2023, akken ad d-nawi kra isallen akka di tṣebḥit. Iṣub cwiya ṣṣut i d-icebba Rebbi. Ad d-nawi kra isallen yerran lwelha-nneɣ iḍelli d wass-a deg yiḍ, ayen d-iḍran, ayen diɣen izemren ad d-iḍru, walaɣ ttazzalen isallen, nniɣ-as quand même ad d-qqimeɣ yid-wen di tṣebḥit-agi n wass n lǧemɛa. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ ula d kunwi. Donc, voilà, d acu i s ara d-nebdu, ad d-nebdu tamezwarut, d acu i d-itteddun deg wayen, neɣ ad d-nebdu s la météo, akka i xeddmen akkit les chaînes de télévision, beddunt-d daymen s la météo, bac ad teẓrem anda ara terrem, anda ara teqqimem. Tettwalim afrux iɛedda-yi-d zdat la caméra dagini. Iɛedda-d zdat la caméra, teṭṭef ɣer berra-yina. Donc, akka d-tettwalim tamdint n Tizi Wezzu ass-akini, yewwet ugeffur, yewwet ugeffur ṣṣbeḥ zik, ɣef 3 n ṣṣbeḥ, ɣef 3 n ṣṣbeḥ, yewwet ugeffur mačči d kra. Yewwet s waṭas, akkenni ar tura mazal, mazal iɣumm igenni, mazal yezmer lḥal ad d-yernu ugeffur sya ar d asawen. Ttḥadarewt iman-nwen deg iberdan, bien sûr, axaṭer d imekwan anda yettili-d ssix, ɣellin-d yeẓra, ladɣa di les virages, i ddurnat. Donc, ḥadrewt iman-nwen, imi ara tleḥḥum, leḥḥut s leɛqel bac akken ad teẓrem le danger ma yeffeɣ-awen-id zdat-nwen, ad twalim tiswiɛin deg ubrid, ad d-tafem, ad tleḥḥum kunwi ad as-tinim abrid ça va, iqeɛɛed, y a pas de problème. Taggara ad d-tafem amkan anda i d-yeɣli wakal. Akal-nni ad t-issebzeg, ad t-issebzeg ugeffur, umbeɛd ad yuɣal d aluḍ. Aluḍ am ṣṣabun, yezmer dinna ad teddirapiḍ, bɛid ccer fell-awen, bɛid ccer akkit ɣef wid i ɣ-d-isellen. Donc, ttḥadarewt iman-nwen, ladɣa di tṣebḥit, ticki ur tesɛam ara une bonne visibilité, leḥḥut s leɛqel, c'est le meilleur moyen. Dɣa ɣef wayakini, ass-akini ffɣen-d kra isallen, ladɣa di tama yina n Bgayet, anda yeffeɣ-d, neɣ di tama n Bgayet, yeḍra-d un accident, akkagi, malheureusement, deg ubrid, ad d-uɣaleɣ ɣur-s, bien sûr, ad d-nawi fell-as umbeɛd d acu i d-yeḍran. Ɛla kulli ḥal, c'est des blessés i d-yeḍran. D acu, lemḥadra, ticki tella lemḥadra, yezmer yiwen ad yeslek. Voilà, mbeɛd llan-d les secours, ad d-nawi le détail akka ciṭuḥ, tura, akkagi, ad nkemmel kan s isallen nniḍen. Tamezwarut, akken teẓram, timliliyin tilɣuɣa ad d-ilint merra ass n ttlata, donc le 13 juin ara d-ilint, ad d-ilint merra ɣef 5 n tmeddit. La JSK ad terzu ɣer la JS Saoura Beccar, anda ara turar timlilit tis 26 n tilɣuɣa. Donc ad d-ilint timliliyin ɣef 5, dinna di Beccar 5, mazal d azɣal, d azɣal ameqqran. Ur neẓra amek ara uraren, d anebdu, pratiquement d anebdu, le 13, le 21, c'est la date ukeččum unebdu officiellement, hein. Xas yeɛni nekkni ikeččem zik déjà uqbel, fin mai ikeččem unebdu. Donc, ad yeṣɛeb, d ayen ara yuqmen, ad yili d aɣbel i Bouzidi, imi ara iwali amek ara d-tili temlilit-akini. Ayen ayakini, axaṭer aṭas n trebbuyaɛ ur sɛant ara inurar yesɛan l'éclairage, ɣef wayakini, la Ligue de football tesseɛdel akk tirebbuyaɛ bac akkenni ad ilint kif kif, ad urarent yiwet la période, yiwet le même horaire, ɣef 5 n tmeddit merra ara d-yili wayakini. Donc, acu ara d-nini kan, ad d-nini, la JSK normalement tella-d tuqem, tuɣal-d tineggura-yakini, imyuraren-ines ufan-d amek i tturaren tura, ladɣa di l'attaque, imi d-ttawin iswiyen, d 4, d 2, akken twalam, donc tuɣal-d terbaɛt, neḍmeɛ, bien sûr, ad tkemmel akka. Ad uɣaleɣ ɣer l'accident i d-yeḍran iḍelli deg yiwen umkan iwumi qqaren, donc, ḍran-d cinq blessés graves, ɛla ḥsab la page Facebook n Radio Soummam i d-yewwin ayakini, d ayen d-yeḍran di Melbou. Donc, sur la route nationale 43. Donc, anda d-teḍra une collision gar, neɣ amyewwat gar snat tkeryas, donc Peugeot 307 akked Dacia, au niveau tunnel-nni, troisième tunnel, tɣiwant n Melbou. Les blessés, bon, soignen-ten sur place les agents de la protection civile, umbeɛd wwin-ten ɣer sbiṭar n Ssuq Letniyen, anda ad ten-dawin, bien sûr, un peu plus. Voilà. Nettmenni-asen ḥellu s lɛejlan, u ad uɣalen ar imawlan-nsen s lxir d lehna. Voilà, donc, ttḥadaret, nekkni dagini iwet ugeffur, mačči d kra akka wen-id-nniɣ. Donc, il faut s'attendre, ma yella ur tḥudarem iman-nwen, c'est un problème, ttḥadaret, ladɣa i tseksarin, di les virages, aṭas nekkni tamurt n Leqbayel tettwaxdem s tseksarin, neɣ tisawnin, tiseksarin. Ça dépend ansa tekkiḍ, taseksart ad tṣubbeḍ, tasawent ad taliḍ. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef la météo-yakini capricieuse i yeddawaren, ata dakini ttnezziheɣ dakini, msakit deg Bellirǧen imecṭaḥ i d-yefrurxen melmi, tura qqlen, ɛla kulli ḥal meqqrit tura, mi mazal ur srafgen ara. Donc ttɣiman dihna, mazal d imawlan-nsen i sen-id-yettawin ad ččen, ad swen, ur zmiren ara, mazal ur ssawḍen ara ad xedmen les entraînements s iferriwen-nsen akkagi, bac ad srifgen gar-aneɣ kra n wussan. Meɛna, ar tura mazal, donc, imi ara yekkat ugeffur fell-asen, ttɣiman kan akken akk i tbezgen, u xlaṣ, yiwen lɛecc deg-s rebɛa ibellirǧen. Allah ibarek, qwan ibellirǧen tineggura-yakini, frurxen-d s waṭas. Dakini, lqella n lɛecc aneggaru, sɛan deg-s sin ibellirǧen imecṭaḥ akkagi i d-yefrurxen. Donc, la nature, ça va, akken yebɣu niqal ttenqasen, nettmenni diɣenni ad d-uɣalen leɛcuc, u ad frurxen yefrax nniḍen, les variétés nniḍen, akken teẓram, akka ma tessnem les variétés, abutstayes, aḥaǧiw, timerqemt, buḥeddayed, iččir, taḥemriwt, ur ẓriɣ ma mazal llant tqubaɛin, taqubaɛt, voilà, aṭas n les variétés n yefrax yellan zik. Nekkini j'étais un spécialiste zik, mais malheureusement, i teswiɛt-nni xedmeɣ ravage, surfet-iyi, yesmeḥ Rebbi kan, meẓẓiyeɣ, c'est l'ignorance, donc ttaseɣ da ur ttafeɣ leɛcuc. Ssneɣ ad afeɣ leɛcuc, tagḍiḍt, ad afeɣ leɛcuc facilement, ẓriɣ anda tesɛa lɛecc-is. Umbeɛd llan wiyiḍ yettaɛren, akka am Ubuḥeddayed, yettaɛer, axaṭer deg uxemǧan akkagi n ttjur i ibennu leɛcuc. Ibennu leɛcuc daxel ixemǧan akini, c'est difficile bac ad t-id-tafeḍ. Timerqemt teshel bac ad tt-id-tafeḍ diɣenni, anda i txeddem leɛcuc, wama tura abudestayes, neɣ iččir, neɣ wigi sehlen. Taḥemriwt yettaɛer bac ad d-tafeḍ lɛecc-is. Voilà. Lmuhim, ncallah uɣalen-d, yeswiɛt-nni nettaṣad akk, mačči ḥaca nekkini, tirbulat plus anadi, nettaf-d leɛcuc akkagi, ticki ruḥen ad srifgen, llan wid i d-nettaṭṭaf, ad ten-nuqem, nsett-iten, d aksum. Mais amer lebɣi ur d-yettili ara waya, ilaq ad ten-teǧǧeḍ ayma fruxen akkit, ayma srafgen akkit, d wamek maɛlic ad d-tasḍadeḍ akken xeddmen tura s lqanun. Nekkni yeswiɛt-nni ulac akk leḥwayeǧ akken, ṣeyyed akken k-yeɛǧeb, tawiḍ-d akken k-yeɛǧeb, yernu ulac wi ara ɣ-yemlen, xas yella lqanun imir, ur ɣ-t-id-qqaren ara, ulac wi ara ɣ-t-id-yinin. Donc, voilà, ncallah kan tura mi d-yuɣal ugeffur akkagi, ad ilin waman di lexla, ad swen, bien sûr, ifrax, ad swen, ad afen anda ara swen aman. Tineggura-yakini akken teẓram tudrin merra akken xuṣṣen waman, ttawin-d aman-nsen, tiɛwinin yettilin di leɣwabi neɣ deg idurar, ttawin-ten-id. Malheureusement, ur xeddmen ara akka am zik. Zik, anda ara d-awin aman, ad ǧǧen akka abaṣan d amecṭuḥ, ad d-seffɣen ciṭuḥ waman ar dinna, bac lmal ara d-iɛeddin, ama d afrux, ama d uccen, ama d ilef, ama ayen yebɣun yili, ad d-afen d acu, ad d-afen ad swen. Xeddmen akka zik, mais tura kullec ad t-id-awin, ur ttaǧǧan ara, malheureusement, ur ttxemmimen ara ifrax. Mbeɛd tiswiɛin, llan wid ixeddmen akkagi, des actions, mais limitées, ad ruḥen, ad alin ar leɣwabi, ad awin akka sorte de réserve, akka, ad ten-xedmen deg umekwan, bac ma iruḥ-d ufrux, ad yessew dinna, mi drus, mačči akkenni, amer d lebɣi, kra n wanda tella tɛawint, ilaq ad ǧǧen ciṭuḥ n waman ad d-itteffeɣ ɣer berra. Kra n da bɣun wwin-d taɛwint, ilaq ad ǧǧen ciṭuḥ ar tama n tɛawint-nni, le captage-nni, ilaq ad ttaǧǧan dinna kra ad t-id-ttawin. Neɣ kra ad t-ǧǧen i yifrax, i lmal, ama d lmal akka, lmal ordinaire, c'est-à-dire ttṛebbin yimdanen, ama d lmal akkagi sauvage. Donc, amer lebɣi ad d-ittili wayakini, ad ttarran yimdanen lwelha-nsen ar waya. D'ailleurs, les comités de village ilaq ad xeẓren tamsalt-akini, c'est pas possible ad ǧǧen, ma ulac ad temmet akk la nature, ladɣa la faune, mačči la flore kan, la faune, ayen yeɛnan akk ifrax d iɣersiwen, neɣ amek i sen-qqaren, zemren ad faken di tmurt-nneɣ, umbeɛd tamurt ad tcemmet, ad tcemmet, tamurt ma ulac ifrax deg-s, ḥaca kan daki itbiren, aql-aɣ nesɛa itbiren dakini. Qwan yitbiren, meɛna anda nniḍen, di tudrin amekwan nniḍen, ulac. Donc, ɣef wayakini, amer lebɣi, ilaq ad rren lwelha-nsen yimdanen ɣer wayakini, ɣer waman, tamsalt n waman, c'est très important. Axaṭer ayen nniḍen yezmer ufrux ad iruḥ ad d-yesḍad, ad d-yesḍad normal, ad d-yawi d acu ara yečč ufrux. Daymen yesɛa anda ara d-yawi, ad d-yawi d acu ara yečč. Donc, voilà, c'est très important, leḥwayeǧ-akini. Voilà, d waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ dans dans l'immédiat akkagi, qqimeɣ-d yid-wen bac ad nqeṣṣer. Akka tettwalim ar deffir-i la ville Tizi Uzzu. Akka i tettwalim, ad awen-tt-id-sekneɣ un peu plus. Ad awen-tt-id-sekneɣ un peu plus, mebla ayen atina. Donc, voilà, d tamdint n Tizi Uzzu di tṣebḥit akini. Voilà. Voilà, tettwalim taddart n Rǧawna attan iwsawen. Attan iwsawen, taddart n Rǧawna i d-ittbinen d asawen-ina. Voilà, mazal yettezzi ugeffur, bien sûr. Voilà, voilà. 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 Donc voilà. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Tzemrem ad tessiwlem ma tebɣam, s ttawil n Viber, ma tebɣam ad d-nawi awal ɣef ḥedd les sujets akkagi, aql-aɣ yid-wen. Mais en attendant, bien sûr, ad wen-id-awiɣ kra isallen akken ken-weɛdeɣ, bien sûr. Ad nebdu imahat ɣef lmatch-agi n la JSK, donc ad d-yili ɣef 5 tmeddit deg unnar i ma qqaren 20 ɣuct 55 di Beccar. Voilà, donc le match n la JSK. Sin ɣer-s, balak ad d-nawi awal ɣef temlilin ara d-yilin deg wass wis 26 Tilɣuɣa. Larebɛa ad d-terzu ɣur-s l'USMA, Magra ad d-terzu ɣur-s CSC, CRB ad d-terzu ɣur-s Cclef, Muludya Wehran ad d-terzu ɣur-s Lbeyyeḍ, Biskra ad d-terzu ɣur-s Xancla, JS Sawra ad d-terzu ɣur-s la JSK, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Celɣum Lɛid, Sṭif ad d-terzu ɣur-s Paradou. Bien sûr, nekkni ayen ara d-yerren lwelha-nneɣ pour le moment, ad nexẓer Paradou d acu ara texdem, ad nexẓer d acu ara texdem Magra zdat n CSC, Paradou ad terzu ar Sṭif, d tikni i d-ittabaɛen la JSK, Biskra diɣenni ad terzu ɣur-s l'USM Xancla. Donc, voilà, nekkni d tikni i tirebbuyaɛ ara nettabaɛ akkagi, xaṭer nutenti d-ittabaɛen deffir, uqbel ad nexẓer ar zdat, ma yella kra ara d-tawi la JSK, ma tezmer ad teqḍeɛ le podium neɣ xaṭi, wakini d taqsiṭ nniḍen, mačči tura ara nehder fell-as, ilaq ay ma tkonfirmi, bien sûr, la JSK. Tura wen-id-awiɣ awal ɣef ayefki. Ayefki, le lait en pochette. Ticulliḍin n uyefki, akka tettwalim daki, qwant tculliḍin n uyefki, ha? Twalam? Iba f 10 i d-ufiɣ akka ticulliḍin akkin n uyefki, acḥal tura daki i llan. Llan kra n wagguren, d lmuḥal ad d-tafeḍ ayefki akkihin. Ad d-yaweḍ kan, ad t-gren, ad t-awin, icba-d Rebbi, ḥebseɣ le système, neɣ d acu yeḍran akkagi, voilà. Ad d-yaweḍ kan, ih, ad d-yaweḍ kan uyefki, hop, dayen, swa kecment ar umkan anda i t-ssuqamen, ad s-kecmen ɣer les chambres froides, umbeɛd tikci ɛla zzher, est-ce que d aklyan, est-ce que mačči d aklyan? Am d asmi atan ḥerṣen, srefsen ddewla, ticki tebɣa ad tewwet ddewla s ufus-is, terra-d akk imdanen ar ubrid. I d-yessufeɣ ar zdat, ad t-yezzenz. Mačči ad t-tawiḍ ad t-tefkeḍ i win k-iɛeǧben. Xaṭi, tefka-yak-t-id ddewla bac ad tessiwḍeḍ i lɣaci, ilaq ad tefkeḍ i lɣaci, ad tezzenzeḍ, mačči d tikci ara tefkeḍ yernu. Yernu il est soutenu par l'État, Ayen ara txeddmem akka, armi tessaweḍ kra n leɛbad ar leḥbas, axaṭer c'est de la spéculation, c'est une atteinte à l'ordre, c'est une atteinte aux droits des gens. Armi tessaweḍ ar leḥbas, tura ad d-yaweḍ ad t-id-ǧǧen ar zdat. Ddi ɛla ruḥek, awi-d ukan ad tawiḍ, lmuhim ur ttruḥuɣ ara lḥebs. Twalam akken ticki d aɛekkaz, ttuɣalen-d yimdanen ar ubrid. Awi, d ayen ilaqen, d ayen ilaqen i wid akk yetteffɣen abrid, ad d-ttafen tisebbiwin sya u sya, bac akkenni ad srewten akken sen-yeɛǧeb. Iba, fkan-asen tiyita s wayakini. Tura ad truḥeḍ ayefki, muḥal ad ak-yini yiwen ma yella uyefki, ad ak-yini ulac, axaṭer ur yeẓri d acu-k. Yezmer kečč c'est un contrôleur, tem ad tessiwḍeḍ, hop, ad i-d-ɛnun, ayyaɣ yid-neɣ, ad twaliḍ. Donc, tura, ayefki, akka tettwalim, ɣef 10, subḥanak Allah, ufiɣ-d ayefki yeqqim akkagi. Ɣef 10, ufiɣ-d, ddi ɛla ruḥek. Ddi, awi ɣef yiman-ik. Ur ẓriɣ ara uqbel, est-ce que ttenɣalent, neɣ d acu-t, acu tseqsiḍ akini? Est-ce que ttenɣalent axaṭer yerxes? Bac ad ssalayen, ur sen-id-tuqiɛ ara ma yeswa yiwen ayefki neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Mačči akk les commerçants akka, bien sûr, ḥaca, ur qqar ara tous les commerçants, nessen des commerçants dakini, xeddmen lxedma-nsen, ad d-yaweḍ, ad d-sservin ayefki. Mais wiyiḍ llan kra, wellah ar tteffaren, wellah ar d ayen nettwali, sɛan, amek i s-qqaren, imekwan anda zemren ad congelin, ad t-id-congelin. Donc, illa wanda, jmeɛ lḥal tteffarent ɣef lɣaci. Donc, waki bɣiɣ ad d-awiɣ fell-as, acḥal ayakini, neqqar-as ad d-nawi fell-as. Nettkemmil di kra n yisallen i d-nejmeɛ i tṣebḥit akini, d-nawi tikkelt akini, ɛla ḥsab akken, yiwet la page i d-yeffeɣ, yiwet la page tama n Beqbu, i d-yessufɣen belli ssuq-nni n tkeryas akked lmal ad d-yuɣal à partir du 1er juillet. À partir du 1er juillet, ad d-yuɣal le marché hebdomadaire des véhicules d'Aqbu. Donc, mbeɛd imi tennejmaɛ tɣiwant n Beqbu bac ad ssekrun amarci-akini i useggas, la mise à prix, twalam akkagi, 4 imelyaren u 215 n alef, u 15 melyun u 915 n alef n ṣṣentim. Voilà, plus de 4 milliards 200 i useggas, 4 milliards 200 millions i useggas ara tessekru tɣiwant n Beqbu, ad s-id-tessekcem kra n yedrimen, en même temps win ara t-yessekrun, ad t-yessekru normal. Surfet-iyi. Voilà. Nutni ad ssekrun diɣen, ad xedmen un prix, quel que soit le prix, ad xellṣen fell-as les impôts. C'est comme ça, akka i ileḥḥu le commerce. Cki kra yiwen d lḥeqq-is, bien sûr, ad xedmen ccɣel-nsen, kul yiwen ad yexdem ccɣel-is. Ad ken-awiɣ s tteswira-yakini ɣer Weẓru n Ṭhur. Aẓru n Ṭhur, akka i tettwalim, irezzun mkul seggas di mois d'août, deg waggur n ɣuct, rezzun mkul lǧemɛa, donc, tlata lǧamuɛat s nnuba, tudrin dinna, At Ɛetsu, At Ɛdelli akked Zzubga, xeddmen kul lǧemɛa yiwet taddart ad d-ger tiɣri, win yebɣan ad d-yerzu, ar usensi, qqaren-as asensi n Weẓru n Ṭhur. Kul taddart tetturganizi s nnuba, tlata tudrin dihina, Tturganizin s nnuba l'accueil du public, et cetera. Ceččayen, u jemɛen-d lewɛadi. Jemɛen-d lewɛadi diɣenni, aṭas yettruḥun ar dinna, ttaken-d idrimen, ad ččen seksu, bon, c'est pas tout le monde, bien, balak, mais lketṛa ad sen-id-fken, ad ččen seksu, ad sen-id-bḍun seksu, u en même temps, amek i s-qqaren, ad fetḥen amkan, lewɛadi, anda llan wid ideɛɛun, umbeɛd wiyaḍ ttaken-d idrimen. Uqbel aya, bien sûr, at tudrin akini, akka wen-nniɣ, Zubga, At Ɛettu, At Ɛebdella, bien sûr, jemɛen-d nutni wway gar-asen déjà, ttṣeddiqen, ttuxamen, ttaɣen-d lmal, izellun, umbeɛd ad t-bḍun kra wway gar-asen, kra ad t-fken akkagi d lweɛda deg umkan. Donc, lǧemɛat timezwura, lǧemɛa tamezwarut d yiwet n taddart, tis snat d taddart nniḍen, tis tlata d taddart nniḍen. Ttemsefhamen wway gar-asen acḥal n lesnin i xeddmen lɛada-yakini. Donc, le mois d'août akini, mazal ur d-ffiɣent ara les invitations ad d-inin i lweqt ara bdun ccɣel akini. Melmi d-yeffeɣ kra, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Ma neqqim kan i tfaskiwin d wayen leɛwayed i d-yettilin akkit, ass-akini di tama n taddart n At Ɛennan deg Icellaḍen, di tama n Bgayet, rrif lwilaya n Tizi Wezzu, les limites, sennig Illuyen akked d Icellaḍen, Illuyen, At Ziki d Icellaḍen, c'est des voisins. Donc, ass-akini ad d-tili tfaska n weɣrum. Tafaska n weɣrum ara idumen ass-a d uzekka. Ass-a d uzekka ad d-tili deg umkan i umi qqaren Jardin Baya neɣ tibḥirt n Baya, di taddart n At Ɛennan di Cellaṭa. Deg Cellaḍen. Cellaṭa, akka i s-qqaren s trumit, la commune de Cellaṭa, neɣ Icellaḍen s teqbaylit. Donc, d acu ara d-yilin akkit? Ass-akini ad d-tili l'ouverture, cérémonie d'ouverture, plus l'exposition des produits de terroir et de l'artisanat. Xedmen une exposition dinna, wi bɣan ad d-yaɣ kra, neɣ zemren ad rzun ar dinna, deg umkan-agi, deg ubrid yettawin akken At Ɛennan, donc deg ubrid yettawin ɣer Weqbu. Voilà. Donc, azekka ad d-tili toujours l'exposition, ad d-tili une conférence, les archéologues, ad d-tili timzizzelt n weɣrum lɛali, voilà, la meilleure galette. Umbeɛd ad fken akkit les attestations de remerciement et de participation ɣef ssaɛtin, ad yili imahat seksu, imi d-nenna moment de partage et de convivialité. Umbeɛd, bien sûr, tella la poésie, la chorale Tmaziɣin n At Sellam. At Sellam d yiwet n taddart n Uqbu. Un moment musical de chant patriotique diɣenni ara d-yilin akkagi. Wi bɣan ad yessiwel ar numru-yakini, ad sen-id-fken plus de détails. Donc 05 41 94 08 38. Ma bɣam ad terzum, d lɛali, xas yeɛni yella ugeffur ass-agi, imi ulac fell-as. Ad uɣaleɣ s tteswira-agi teɛǧeb-iyi aṭas, anda wwiɣ-tt-id di yiwet la page, yiwet tmurt imi qqaren Tisemsilt, anda xedmeɣ zzman, xedmeɣ waḥed n 7 snin dinna, la page-nni tt-id-wwin, nnan-ak snulfan-tt-id bac ma tebɣiḍ ad tawiḍ lqahwa yid-k, ur tettawiḍ ara kan deg winnat, i les pochettes-nni jetables, neɣ les kisan-nni jetables, tzemreḍ ad tawiḍ i takini, u akkenni ur tessenɣal ara, donc tzemreḍ ad tawiḍ lqahwa-inek, ad truḥeḍ ɣer wanda tebɣiḍ, ur tt-tessenɣaleḍ ara. Acḥal d abrid, ilebbes i ubrid, nekk d yiwen nemcebbak akkenni, nniɣ-as ayen ad d-tawiḍ lqahwa-inek, nniɣ-as ḥader ad tt-id-tesɣeḍleḍ fell-i, axaṭer ma tesɣeḍleḍ-tt-id fell-i, atan ad tuɣal d ayen nniḍen. Nirbiɣ, yenna-d xaṭi ur tt-in-sseɣḍaleɣ ara, yak ur tt-in-sseɣḍaleɣ ara, nniɣ-as ur tt-in-sseɣḍaleɣ ara, mais leḥseb yugar leqḍeɛ, nniɣ-as ama ad tt-id-tesɣeḍleḍ terwi. Donc, ça va, yeffeɣ ɣer berra, iḍegger-itt, mi nruḥ ad d-neqleɛ. Donc, voilà, llan wid yettawin deg ufus-nsen ad leḥḥun, ad ttawin lqahwa, ur zmiren ara, yeɛni ur sɛan ara lweqt akka ciṭuḥ, ad yeswa lqahwa s leɛqel-is, ar lqaɛa, melmi tt-ifuk ad iruḥ. Akka i d-nufa nekkni zik. Tura xaṭi, ilaq ad yawi deg ufus-is, wexrewt-as tura ad ileḥḥu, ad d-yaf yiwen ad as-yefk, ad jeɣmeɣ ciṭuḥ, ad s-yefk ad yejɣem. Llant kra n leḥwayeǧ nekk ur ffiɣent ara fell-i, ha? Yeɛni. Bon, ad fakeɣ ayen yeɛnan akka société ɣef trewla. Tirewla, bien sûr, imi d-yewwet ugeffur ussan-akini, yernu même temps yeḥma lḥal, ad d-alint trewla anda zegzaw lḥal, ha? Mačči anda ur zegzaw ara. Anda mazal zegzaw lḥal, llan kra imekwan. Donc, anda akka d-tettwalim dakini, d tareɣlet tameqqrant, cfiɣ am ass-akini asmi tt-id-wwiɣ. Vraiment, c'est quelque chose de formidable. D lɛali, surtout lmakla, ha? Tinna d nekk i tt-yeččan ɛla kulli ḥal aṭas uya. C'est difficile bac imahat ad d-afeɣ yiwet akka am tinna. Truḥ-iyi la caméra, ha? Truḥ-iyi la caméra. Voilà, teqqel-d waqila, teqqel-d, waqila teqqel-d. Aya, tuɣal-d, tuɣal-d. Ah, bah, c'est bien. Donc, tirewla, tirewla, tirewla qqaren-ak, llan wid i sen-tt-yettsemmin, qqaren-as d aksum uẓawali. La viande du pauvre. D lɛali-tent, atenta dakini ɣur-neɣ, yumayen ay yewwi-tent-id yiwen ar daki, yeznuzuy-itent 100 000 i lkilu. Mi ur umineɣ ara uɣen-as-tent yimdanen, axaṭer nettwali les supermarchés ttawin-d i kra, enfin, les supermarchés, les supérettes, les supermarchés, ɛeddi kan ad txedmeḍ supermarché. Les supérettes, llan wid i d-yewwin znuzuyen-tent 40 000, 60 000, akkagi, ad d-tawiḍ une quantité ɛla kulli ḥal. Mi cebḥent bien, zeddigit, mačči am tidak-nni wwin-tent-id yiwen akkenni deg kaju. Nniɣ-as acḥal, yenna-d 100 000, c'est un peu cher, hein, c'est un peu cher. Akka mi yiwet am takini, ah, taki d tareɣlet, voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen ara d-nawi? Ur ẓriɣ ara ma nezmer ad d-nuɣal ɣer yisallen n wass-akini. Isallen n wass-akini, voilà. Ad smektiɣ kan la diaspora, neɣ imezdaɣ n Uqbu yettɛicen di Fransa, snulfan-d yiwet n tiddukli umi qqaren tiddukli Diaspora Olympique d'Aqbu, bac ad neḍmen iman-nsen u ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen. Donc, ssufɣen-d, xedmen-d un live akkenni, débatin, u diɣenni lansin yiwet n une cagnotte bac ad jemɛen idrimen déjà i l'association, mbeɛd ad qablen tilufa nniḍen, les adhésions, et cetera, et cetera. Yusef Saɛdi, manager des jeunes, ad yili yeddémissionné ɛla ḥsab akken t-id-tewwi la JSK di la page officielle ines. Donc, voilà, yedémissionné, lweqt ideg les jeunes wwin-d taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, les U15 i d-yewwin ayakini. La JSK ad turar nettat akked la JS Saoura, donc ass n 13 akini, ass n ttlata. Ad d-nini kan la JSS terbeḥ la JSK dagi sin yiswiyen ɣer yiwen. Texdem nettat tesɛa les victoires, sebɛa les matchs nuls u tmanya les défaites i texdem. Tesɛa akkagi tura 34 les points. Yernu tesɛa un match en retard, hein. Tesɛa un match en retard, u malgré ça, donc, attan deg umkan wis tmanya. Voilà. Terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer yiwen dakini deg unnar umenzu n novembre. Nnan ukan diɣenni, akka wen-id-nniɣ, texdem, terbeḥ mi tebda tilɣuɣa, terbeḥ tesɛa temliliyin, texdem sebɛa les matchs nuls u texṣer tmanya temliliyin. Tewwi-d 25 iswiyen, u wwin-as-id 20 yiswiyen. Voilà. Ma la JSK di tama-s attan tura deg umkan wis 11, tesɛa 31 tneqqiḍin, turar 25 temliliyin, terbeḥ tmanya, texdem sebɛa les matchs nuls, u texṣer 10 temliliyin i texṣer. Voilà. L'attaque n la JSK tewwi-d 25 n yiswiyen, 20 yiswiyen wwin-as-ten-id i la défense-ines. Voilà. D acu i nezmer ad d-nini ɣef la JSK yettheggin bac ad truḥ, bien sûr, ar dihina ɣer Beccar bac ad turar timlilit n wass wis 26 n tilɣuɣa. La JSK mbeɛd, as-id-mazal mbeɛd la JS Saoura dihina, ad d-terzu Biskra ɣer dakini, ar Tizi Uzzu, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Larebɛa, umbeɛd ad d-terzu Magra ɣer dakini, di taggara, la JSK ad terzu ɣer CRB. CRB irebḥen daki deg unnar umenzu n novembre, sin yiswiyen ɣer yiwen. Est-ce que la JSK ad d-terr ttar d ass aneggaru n tilɣuɣa? Ur neẓri ara. Voilà d acu kan ara d-nini. Voilà, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ akka di tṣebḥit. Qqimet-d yid-neɣ, ad nvérifier deg winat, ad nvérifier les pages Facebook, les réseaux, d acu i d-yeffɣen di tṣebḥit-agi. Ẓriɣ akka ma ileḥḥu mliḥ, ma ileḥḥu mliḥ, cwiya ileḥḥu le réseau, cwiya ta, cwiya le réseau ɣur-neɣ. Donc, balak kan ad wen-id-awiɣ yiwet n teqsiṭ n Ǧeḥḥa. Yiwen ubrid Ǧeḥḥa rran-t d lqaḍi. Surfet-iyi dqiqa. Nnan-ak yiwen ubrid Ǧeḥḥa rran-t d lqaḍi. Yeqqel d lqaḍi, d netta i d lqaḍi, sidi. Nnan-ak yiwen ubrid yiwen iruḥ-d ar yiwen akka, les gargotiers, akken am wikini yellan tura, imir d wid yettcewwin, ixeddmen ccwa, yenna-t akkagi. Yiwen yewwi-d aɣrum, ur yesɛi ara bac ad, yewwi-d aɣrum ad t-yečč, ur yesɛi ara bac ad d-yaɣ aksum ad yečč. D acu yeqqim-d rrif ucewway-nni, anda d-teffeɣ yiwet ddexxan-nni, winna-t, ddexxan usewwi i d-itteffɣen deg umkan-nni anda yettcewwi akkenni, ladɣa tassemt, akken teẓram, le gras-nni, tassemt ixeddmen i s-ttṣatirin leɛbad. Yeqqim dinna ad yečč ciṭuḥ n weɣrum akkagi, ad yesfuḥ, ad yečč, ad yesfuḥ. Iwala-t-id bab n lmaḥel-nni, iruḥ-d ɣur-s, Yenna-yas, ah, yenna-yas, ad txellṣeḍ. Yenna-yas, acu ara xellṣeɣ? Yenna-yas, ad txellṣeḍ akka tesraḥayeḍ akka rriḥa-yagi i d-itteffɣen sɣur-i, inu tinna rriḥa-nni, ilaq ad txellṣeḍ fell-as, ad yi-d-tefkeḍ aya d uya. Yenna-yas, ur k-in-ttakeɣ walu. Yenna-yas, amek i k-in-fkeɣ, yesseffeɣ-d winna, ɛni d, yenna-yas, nekkini nniɣ-ak akka, ma ulac ad nruḥ ad cetkeɣ fell-ak ar lqaḍi. Yenna-yas, nekk ur k-in-ttakeɣ ara. Yenna-yas, cetki ar wanda k-yeɛǧeb, ma tebɣiḍ, aql-i dagi, ur rwileɣ ara. Yenna-yas, lḥu ihi. Ruḥen ar Ǧeḥḥa, wwḍen ar Ǧeḥḥa, ar lqaḍi, ruḥen ar lqaḍi d Ǧeḥḥa, wwḍen ar dinna ɣur-s, anɛam a sidi lqaḍi, ha-tt u ha-tt. Argaz-akini yenna-yi-d, ilaq ad iyi-d-txellṣeḍ rriḥa n ccwa-nni yessewway deg ubrid, rrif n ubrid, akka, lmaḥel-is. Nekkini deg ubrid, yenna-yas, ur sɛiɣ d acu ara s-xellṣeɣ. Winna yenna-yas, xaṭi, yenna-yas, ilaq ad d-ixelleṣ, axaṭer yetteffeɣ-d winna, yetteffeɣ-d rriḥa-nni, tetteffeɣ-d di lmaḥel-iw, ilaq ad yi-d-yefk kra. Ulac akk lehḍra, tagi normalement d lḥeqq-iw ad ṭelbeɣ aya. Ǧeḥḥa yeɛweq. Yenna-yas, amek tura, amek ara s-xedmeɣ tura wagi? Win yebɣa ad yettwaxelleṣ, win yenna-yas ur ttxelliṣeɣ ara, u diɣen la logique, cwiya teṣɛeb. Umbeɛd yenna-yas, maɛlic, maɛlic, rju tura. Yenna-yas i winna yesfuḥuyen akkenni, yenna-yas, tesɛiḍ akka kra n yedrimen deg lǧib-ik? Yenna-yas, sɛiɣ a sidi lqaḍi. Dɣa yenna-yas Ǧeḥḥa, yenna-yas, xdem akka lǧib-ik, sseqluqel-itent-id, neɣ awi-tent-id, sseqluqel-itent akka deg ufus-ik. Yesseqluqel-itent, yessufeɣ-d kra n tepyasin, yesseqluqel-itent akka deg ufus-is. Umbeɛd yenna-yas i winna, yenna-yas, walaɣ tesɛiḍ, ah? Yenna-yas, ihi, ad steqsiɣ tura waki yebɣan akka ad txellṣeḍ. Yenna-yas, tesliḍ-d i yidrimen-nni yesseqluqel akkenni? Yenna-yas, sliɣ-asen a sidi lqaḍi. Yenna-yas, ihi dayen, atan ixelleṣ-ak, ixelleṣ-ak rriḥa-nni i s-d-tefkiḍ deg imi d-iɛedda deg ubrid. Ata amek i sen-tt-ifra, amek i sen-tt-ifra Ǧeḥḥa. Gar-aneɣ kra n wussan, ad wen-id-awiɣ kra n teqsiḍin, yiwet la page i d-iḥekkun tiqsiḍin, vraiment sɛant lmeɛna. Ad d-uɣaleɣ ɣur-sent, acḥal aya ur wen-id-ḥkiɣ ara. Donc, takini, wwiɣ-tt-id lwad lwad, akken qqaren, d timucuha n internet, netraduit-id ar akka s teqbaylit. Waki kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Ad ken-ǧǧeɣ s les informations akini yettɛeddayen. Yettɛeddayen, voilà. Tikini, voilà, ad ken-ǧǧeɣ yid-sent.